Halo. Saya tadi mah tonton. Bagaimana tonton? Tidak ada, tidak mau bakar ting saya. Ah, tadi? Open dema bibiya dua, wala open bohula mu. Hula. Dasar itu. Dema berapa tumbuhan ni aku tahu ati. Start, start, start. Ade tide, ade, open bodungi tiyo ade. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. To sa'ati boti amiyatiya Podonggolo ma'o de popotala tigo lonto modaha lipu beserta mongotiya wolo owoluwo. Mohula utoliya wolo sitati. Alhamdulillah, to sa'ati tiya to lotata matiya. Wonu debo odelo wolo pahamu lo ta mota pahamu wali podonggolo mayi motiyulalo. Bolo meyambola podonggolo mayi mongilalo, debo odelo kila kauli lo mongotiyombu tumulo ilo-ilohangata mayi to sa'ati tiya uwaliyo. Bolo meyambola debo donggolo keluarga ta ila-ila lo tuladu, debo ma tunggu Hulontalo molalu sa'ati tiya mayi mohulalu mayi lopatadu. Bolo meyambola ta ila lo mama olo titilo to timali buto sa'ati tiya. Alhamdulillah wa syukurillah wa tafiya de mola ya siri mohuwaliya. Ito kata di goliya mohabari to owoluwo ongalapi lo lailiya ta hidup mayi hadiya. Ta ilawala tuladu ma hadiri, le papadi talilo mama lomatu ma hadiri to pato. Talilo mama lo ulipu buto'o ma limo-limo mota to hulo. Debo donggolo juta hetumatangalo, habari jimawolo to dalalo, monti mongoli limoriki ulo iyani. Pente mala patu ma pohumbuliyalo, amiyatiya mokiyasi molomadu wonu modelo buku tiya ta motadi ma tomatangala bobuwadu, wonu modelo kitabi ta motadi ma tomatangala ngani. Alhamdulillah, sa'ati tiya amiyatiya ma lotapu molato mamanga mayi lo batu to lamahiyo. Lonto olanto, olanto lo mongotiyamo manto sa'ati tiya. Odi mongotiyamo helimutan mampulana. Boyito-loyito, wolo pahamu ta pahamu boyito-loyito balang. Betul. Jabatan ola lanto mongotiyamo sa'ati tiya. Balang sa'ati tiya. Mata ta boyito lo ta balang, lo ta boyito lo ta balang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabi-tabi amiyatotiya paramisi moloiya to talu lo ta hihadiriya, bolo ta lotoliya ma'o pomiyatiya. Tilemila tilatata huhu ilolapade tiya mohutu masa to talu lo mongotiyamo. Bo ta woluwo lamiyatiya, bo pilopohumaliyo mayi, bo pilopohumbutoliyo mayi, bo pilopobalangaliyo mayi mongotiyombu to mongotiyamanto mongotilanto wolo keluarga helu-helumo. Dola mata lo medalanto mongotiyombu to mongotiyamanto, tunggulo mata lo keluarga lolopa sama satu botiya uwito-loyito. Ma payi owoliyo ma'o to mabihu, u lowali akali pula-akali lo ta momohuwaliyo ma'o utiyalo tutuliyo ma'o utiyalo masaliyo. Amiyatiya, wonu ma motapu ijini molingo motolongo to mongotiyamo helu ta mampolaheyi, u tila mowali payu podutu mongotiyombu. Kedua. Oditoliyo tomimbihu polopayu to mongotiyombu to hito olo hito upata matiya sekolah sa'ati tiya. Wonu bolo dila modu mongata monto montiyamanto, tala ma potoyi u tomimbihu hila isana. Tilata. Alhamdulillah, tomimbihiyopo. Lopali to mongotiyombu to basara ta betiti sa'ati tiya, de'uwito-loyito. Tanu medungga mayi ode lana lo tu'uda mete momohima tuwawu. Kedua. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adati lo Limutu Hulontalo ma mayi tilumupalo to talu lo bubunggalo. Bo donggo lo po'ilalo tabiya ma lodiyo-diyalo. Botulo tumele mayi, tumele mayi odiya, bubato hihadiriya, wumbato ma losadiya. To bubalango tumala, dahayinto bolo meteduwo, to bubalango bitu'o, bitu'iyo balayango, molayowa modiyambango, to tu'adu ilalango, olale panta-pantango, ma potimamango, ohuwayo ngango-ngango, wonu adati dila otimamango, moheupa wawu modanggango, wonu tiyo bolo modanggango, wu'udiyo motontango. Tabi. To popoli li utoliya, wonu ma ijiniya, molayi'o yiladiya. Adati lo Limutu Hulontalo, u ma mayi tilumopalo, tilumopalayi to dutula, taluhi huwa buluwa, u mayi loliyatuwa, lotutayi talo, ode tumula popalo, ntali popolayi'alo. Litihudu lapato luhutiyo mohutato huwayo to pata-pato hadiri to wombato, o kapala o bubato. Layi ayi. Botulo. Lumayi ayi. Botulayi. Ma lumayi ayi. Layi, layi olo mayi. Bisimila mopodutu. Adati lo Hulontalo Limutu. Dutuwalo to wumbato. Ma hitaluwa bubato. Wonu woluwo u tala, dila bigila bantala. Amiyatiya momusawara to talu liyamanto kapala. Wonu woluwo dila odito, ta uda'a amiyatiya moharapu kokoyito, de tambati lo hulo-hulito, ta uda'a bolo amiyatiya wawu ito. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ami tiyombu tiyamo ilahe ayitiliyango, biluhuto ilalamo lo akali mobango, molayowa modiyambango. Banta ahi motiyale talu de timbuwale wale li binte lo lale, lumonggiya lumontale, lumontale lumonggiya to duluwo lipu botiya. Iradati tasbiki malo isi-isiriki, hidaya lo taufiki mayi momola intiti. Tibula intiti humolo to u dipo botulolo bo donggolo wuduwolo teto wonuwololo tabi. Bulentiti payi bulayi wahu polengge lomayi, polengge lomayi odiya bubato hihadiriya wumbato malo sadiya. Podaha olipatamu to lenggota wawu kalamu to pintu potuwotamu. Podaha olipatamu mulo-mulo mosalamu tuwoto ta Isilamu, mosalamu mulo-mulo tuwoto tawu botulo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tiya bo donggolo laili molailiya, ode olanto wutata mohula utoliya lo wolato satitiya, amiyatiya bolo ma ijiniya ma mulo-mula moloiya bolo ma ijiniyalo, loiya ma diya botalo tabi potopu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ta'ala, donggotiye ta melanto, mamelo potalo tambat mulai kota bahasa titiya. Salamu wawu salawati tu'ula popotalu tumola ode Nabi, to Nabi pilopouda'a, ta hepopiliyanto syafaati moti-moti'idu tawunu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tanggal 4 lemongo sahabatiliyo para keluargaliyo, insya Allah ito to lipu lo duhiya da'a desa Buntu Mati wawu wohiya limayi mo'ototoli'anga olanto to lipu botiya. Amin ya rabbal alamin. Tomomoliliyo ma'o leto, watotiya to sa'ati tiya, donggo molayi li adati limohuwaliya u lipu ilopujiyo ma ijiniya, watiya ma molomulataga. Pak Imam. Ti utoliya lo tudulunga layi'o, ma mohile mulo-mula apoloti. Alhamdulillah, duluwo mohutato, ma mayi to tuduluwo pato. Donggo muli poyito-yitou'ato olanto pulutato de sara'a wawu bubato ta po'opatato. Bisimila watotiya mulo-mulo molo'iya to tawu hadiriya, utipa yilohunggiya u lowali pilodatiya to uwito wawu to utiya wawu timengakatiya bolo po'amaliya. Bolo po'amaliya tutu payu lo Hulontalo Limutu, dahayito bolo moputu heteya amaliyolo. Payu lo Limutu Hulontalo dahayito bolo mawalo. Bu'a lo u mopangkalo ta lopobayahu dalalo amudiya yilelapalo. Adati lo tokota mongopilopota diya hilabo-labota to duluwo tokota podilo ti Eya to wawu ti Popa. To adati lo lingguwa mototiyombu ti uwa dahayi mohila yiyo to bilitu bilinggata to adati idapata u lipu ilongaturu. To banta duwa nuru hentadilu'a sukuru-sukuru wawu sukuruwa to wobula ibu'a mohala u mohubuwa. Podayalu ti bapuliyo puluwa. Ma'apu mongodula'a wawu mongowutato donggo muli poyito-yitou'ato olanto, pulutato to adati lo Limutu Hulontalo tali hinga-hingatalo ta obu'inggilalo woluwa ma'apetalo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Dulolo ito sama-sama potalo mola lo puji wawu dewo talu-talu de to Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena bo donggolo lito tu'udu kudrati le Eya wawu ijini lo Eya, donggolo longohi mayi hiyang olanto me pilopodudunggalo leto tambati mela batutu muliyaliyo wawu limomotiyo botiya. Salawati wawu salamu popotalunto Nabi into, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli alaihi. De para sahabat le donggo ali bolo potalamata ngala kata milolanto ta hidudu'a syariatiliyo. De uwito lo ito ma'apu boli ma'apu, ma'apu mongotiyamo, ma'apu mongotilo, ma'apu de mongoeya. Dila bo bule meta to tili to uleya ma'apu lamiyatiya de bolo talariya to dulelo utoliya. Bolo tala toloiya ma'apu amiyatiya bolo lo dila piya. Dipo bolo tumula botiya de ma bolo turarasiya de ma bolo ito wawu watiya. Ma'aputa mongarati dipo bolo ponapito tuwango sare'ati dipo bolo napiya to owoluwo lo duniya. Deyi timata lo batanga tuhata u po'unuhu batanga lo talu-talu tuhata u nuhulo batanga tilumulo to asali mulo-mulo to ayu wawu adati Eya ta lokohondaki. To akadi lo nika to hipopolaita lo tonulola cita-cita. To akadi lo nika to hupulo de otawa u mopasarata lo nyawa. Deyi luluwo gara'i to ibuwa to ila'i gara'i wawu diyamo lonto lilo oliyamo. Ma'apu lo tameta sa'ati tiya to owoluwo tameta sa'ati tiya bolo mayi talahu mayi tala lumadu, tala kiyasi. To talu lo ta delo ito laka motiyamanto wonu bilohe dula tu'udu tala meta ta bonggolo mayi himaya mayi himaya mayi lumade lumade kiyasi mayi kiyasi ma'o. Bo donggo lito tu'udu payu lo Limutu Hulontalo u dulongo panggalo ta lumadu pohumayalo dila ta motapu dalu mali pulungotalo. Donggo lito tu'udu payu lo dulongo huta to buwalemo pohuwato dila ta lumadu pohumayapo dila ta motapu ato mali popatato. Lumadu kiyasi. Wonu podelo tonggulunga podelo ngolo huhu, ma podelo dupa podelo ngolo heuta. Ngopangge lato motiyamu tomulo pile-pile motiyamu tomulo uwaliyo tonggu tonggulonggu. Tuwoto lo tuhilu molo potuwo dulungo sa'ati tiya ma delo toyungo. Wonu ma motapu ijini moliyo motonungo to mongotiyamu helumo ngopangge motiyamu puto sa'ati tiya tanu monggo potopu. Subhanahu wa Ta'ala berfirman yang artinya, "Perlakukanlah mereka para istri dengan baik. Kemudian bila kamu tidak menyukai mereka, maka bersabarlah. Karena mungkin kamu tidak menyukai suatu, padahal Allah menjadikan padanya kebaikan yang baik." Rumah tangga yang dibangun setelah akad nikah ini harus searah dengan tujuan perkawinan sesuai dengan tuntunan Allah, yaitu terciptanya rasa damai, tenang, bahagia, dan penuh cinta. Perkawinan justru mendatangkan penderitaan. Saya katakan demikian sebab tidak sedikit orang yang justru lebih menderita. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar pasangan suami istri ini dijauhkan dari bencana yang menimpa. Batu tolamahiyo lonto modahalipa beserta motiyombunto tanu mota to hulo'o oditoliyo. To sa'ati botiya amiyatiya ma lotapu ijini moijiniya. U ma mulo-mula molaloiya karena to bahiyo sa'ati tiya toyungo ma lolombuliya. Oditoliyo, adati Limutu Hulontalo ma mehanta-hantalo. Botiya jo mowatalo. Bo to dipo atala bongo lepe ijinita be bolonggolo hu'olo ito bolo tanggu-tanggulolo tuwangiyo ju wonu wolo wawolo. Utiya tonggu hu'olo ngango lo dito payango mayi buli-bulilango ponuwo toliango lonto lilo oliyamo dahayi bolo moango bolo ango data tumutumango. Wonu bolo paham tawu ta paham tilanggulaliyo. Wali utiya ointa teyango inta-inta to Eya. Utiya wali fardu iskaini tuwangi le limi dahir batini. Udaha bolo mali mimi panika pangalu pusaka dutuwa hito talu. Wonu bolo paham tawu ta paham tilanggulaliyo. Wonu tiya oluwo loheto oluwo batanga mayi loluwo lonto u dipo-dipoluwo. Utiya maharu, maharu lowali payi buto longola ito payi pilayiliyo, to sarati ngomatiyo to lana'o ngoli to batanga pasiliyo ode adati pulitiyo. Wonu bolo pahamu tawu ta pahamu tilanggulaliyo. Wali utiya otolu loheto tolu batanga mayi lopolu lonto u dipo-dipolu. Utiya kati. Dilo lo rahmati lipu tala adati bolu lo sarati to kahandaki tiyo tuwango kati. Wonu bolo pahamu tawu ta pahamu tilanggulaliyo. Wali utiya opato loleto opato batanga lembe to lebe tiyo opato dete to lopatata. Utiya luhuto, bohulo u yila u polono mode huto de uta batanga ta to puluhuto lo pahamu tumulo lo made to tapu. Utiya gambele mayi pile-pilale to tango-tango bele to to ponuhu batanga ta taluhu gambele pongo to tumulo lo made to duhu. Utiya tembe, mayi pile-pilelele olanta malahe duta adati moti de tembe pilipidu tembe de pahamu tumulo lo made to lididu. Utiya taba'a, modaha mali diya, deta to sarato batanga lohinga to sare'atiyo pato. Taba'a de pahamu tumulo lo made to hapato. Utiya limu bongo. Pilodaha to miyango lohilawo dede olomo podaha opalanga to adati montanga ton tinelo ontong. Utiya nanati. Delo lo rahmati butala adati bulolo sare'atiyo to kahandaki. Utiya patodu. Ito patolodu, kalima lo rahasia tauhid hakikiya batanga hire mohuwa lingo ilowaliya. Utiya langge, iloniyati posambe lo umonu-monu boyoto, to baki molimomoto to langgo molo'opo, langge pilolanggeliyo to nyawa pilaluliyo tinelo pohunuyo hakikati tuwangiyo. Bo to langge lolo'oto tiyo popo-poto, ponuliyo ju molo'opo insya Allah, ditingga de popoduluwo. Batanga lo dudula maksudu tunggula. To adatiya wawu ayuwa, hurupu dutuwa, amana opituwa to ila ito ibuwa, tetoliyo ito botiya. Ito botiya. Ito botiya ma tilahudaliya malo mongotiyombunto to ma pilusakali malo ude wawu adati wawu delulu ude wawu adati lulu tinepa woto bulawo de pompomungo olimoliyo buto'o. De teto bilehe mota to dahiyo, to pi'ilila mahiyo to batanga pasiliyo de adati bulitiyo. Tolo te mensati tiya bono ngowuli motiwulu de talu-taluliyo. Awaluwo, to ta de mensati tiya keluarga momohuwaliya. De'uwito loyito, dila ta pilusakaliyo lolo, u pilusakaliyo ude wawu adati, wawu adati lo mongotiyombunto, dila bo ta hilulumayaliyo, dila bo ta hilulumadeliyo, debo ta duluto li-akasi-li-akasiliyo, u odiye ma dataliyo, oyintaliyo, bo wali. Fardu isken saliyali bo talapali saliyali to demotu. Lema leto, maharuliyo, mohetuto 50, to popolita tatapu to demotu ude, wawu wune-wunela to seperangkat alat sholat wawu Qur'ani tuwawu. Lema leto, kati, totolokati po'opo'otolu-tolokati. Oditoliyo, adati lo hunggiya, iluwata-luwata tiya, to talu lo olongiya, to guru-guru, to panitia sara'a lebe-lebiya, didu ta hiboli-boliya. Adati to pato ma lopotihinga to luwato tiya wutato, didu boli-boliyolo ju adati yang ma uwitolo, wonu dulu ju mopontolo, tanu ma poto'opuwolo. Ma poto'opuwolo. Ma poto'opuwolo. Mopontolo oli penu momangaju mohunggapolo, wawu motadu julalo li ponontol tapulolo, motadu julu malo tadu mongotilo. Adati lahu ali tade atuwa mulo-mulo ode tauwa, tade wawu hede ta titiliya ko diyali pata'ati ti utoliya de dulata alolo iya. Mamo uli akalaja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ya. Sallallahu alaihi wasallam bersabda yang artinya, "Dunia adalah aset berharga dan aset termahal adalah istri yang salehah." Yang menjadi banggaan dua keluarga besar dan umat manusia pada umumnya. Itulah harapan kita sebagaimana doa yang selalu kita baca yang bersumber dari Al-Quran Surah Al-Furqan ayat 74, "Wahai Tuhan kami, anugerahkanlah kepada kami pasangan-pasangan hidup kami, dan turunkanlah kami sebagai penyejuk hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa." Demikian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oyintaliyo, boyito leto pengarahan wali, lema leto hukma nikah, akad nikah, momputa-momputa Allahuta'ala. Wonu bo odito uluwali, pilotintalo to mele satitiya de mongotiyamo lo mongotilo yade satitiya, wonu bolo lebeliyo ma porapali mutiyo bo ilangiliyo, ma porapali mutiyo, wonu bolo woluwo u tilala dila bingile bantala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ponikama, bola amin ponikama. Bola itu tuh udah no. anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tata tangguliyo boti. Amin, amin. Aman, ya? Amin. Aman, ya? Aman. Jo. Aman. Jo. Aman. Jo. Sa'ati tiya, wa'u ma pilopobaraniyaliyo mayi lowali tanggulate ami. Wala'iyo tanggulati Yuni, ma peponikali ma'o lemu to sa'ati botiya. Wawu tilomelamu bisikan parayali wawu maharu mohetuto wawu 50. Wawu kati totolokati, sakusi, ulipu, buto'o, wolo sokeluarga hadiri sa'ati tiya. Tunggulo molalu dudupo'o u kiyama, ma hiyalumu halale tanggulati Yuni sa'ati tiya. Oleh karena Allah, ma. Amin. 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 Aman. Amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Dila bo u bangalo bo mohile mola dalalo u mali polibayalo, bangi-bangiya to ijini amiyatotiya. Bangiya to dalalo to adati lo bunggala wawu bunggala longola bohu diya bunggala malotiya. Indu bunggala lomota bunggala wame timota. Odaha oli patamu, duto ulambangamu utide loposalamu, alhamdulillah halamu talu, talu dari kamu. Berarti ta bule-bule to pesta ti bo te usung. Amin. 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 Amin, ya Allah. Amin. Ya Allah. Amin. mali ta terjadi ma. Ito sama-sama bolo mohile mola du'a barakat dan salawat untuk Nabi besar Muhammad.